Ber tutwal ajolo wun ducu ma wutye ka winyowa um, i tara pa luo tin. Amito jolo panelists, uh, jolo mego gin ki Lady Grace, ajolo, Apwoyo. ajolo Ladit Paul Kilama, Apwoyo bene. um, an Dr. Caesar tye amidoro kacokkene. Um, wanongo lok me kumu ma ki bot Rwot ngomo kwe ma en orwenyo minne. Mm. Uh, dong um, wacwalo kumu bote. Mm. Um, ajolo Charles uh, uh, Olak oto eh? Apwoyo matek, apwoyo daktar, apwoyo matek, apwoyo panelists weng bene. Apwoyo, omoti bene. Apwoyo, apwoyo. Ki dong wajolo viewers ma tye ka winyo watin. Mm. Um, amito cako kono ni um, i kare-ni no pol lok wabedo me po i kom luum pien nino pa luum obedo lawor-ni. Mm. Ento tin wayero ni walok lok kom balalo. Mm. Lapenyo bino ni balalo tye ka deno can i Acholi nyo kece man obedo lok me goba, lok me me tero tam pa dano ki i kom lok kikome ma nongo tye ka timme. Ka iloko lok me can, can tye i acwele marac mada ma 68% of acwele tye below the poverty line. Gamente pe tye ka timo gin mo iye. Lok me livelihood, dano orwenyo livelihood-gi yei ma gitye ka kuro compensations. Ka kacwalo compensation, gamente dok tye ka poko cente ki balalo ni guwil ngom dok ominigi muduku obedo watye ki balalo militia i kabedo macalo Apar, kabedo macalo Acwarany. Cente da-ni Iwaco ni Acholi tye ka nywaro balalo watye ki youth unemployment marac mada ci dong gamente keto boda boda goons NRA sponsored boda boda goons ki agur eno ni youth unemployment mono jami me reno wic ma pe Pe tye ka tic i kom peko ma nongo tye ka tye. Ci jo mene ma tye ka deno can tutwal-li? Wan Acholi watye ka deno can tutwal. Lok man nia Acholi tye ka uno balalo-ni mono lok me atwaca tutwal. Ci kong an ami kare bene wek dano ogam. Um, aneno dwan obino ni the Ben tye pi anene kono ma. Mm. Dok o dropping on otye. Mm. Okay, um, amito mino kare ke Paul Kilama kong weko ogam lok eni. Mm. Ee, apwoyo kadi bed kit ma aneno kwede ni lok eni ba Lok ma tye ka timme paco, wan jo ma woko wawinyo awinya. Ka nene pe The Ben ginene tye maraci, reception-ne tye marac onongo kong en ocako me titowa kit ma tye ka wot kwede. Ento kun na kumeno ni an atye ka winyo mere wan kit ma wawinyo ki woko kany-ni lok ocakke wa con. Doki kit aneno kwede ni lok man ni Acholi tye ka yelo balalo ni lok miyo mada lok arop pien gamente ni ngeyo ni Acholi ludukugi dong peke balalo tye ki luduku kengi gin dong giyete gitimo Acholi kit ma gimito Gineko Acholi kit aye gimito, gicito gibalo cam pa Acholi i poto kit aye gimito. Ci me waco ni balalo aye dok Acholi aye dok tye ka yelo balalo, iyelo ngati moni ma in cingi nono, dano ma tye ki luduku in cingi nono icito iyelo nining? Ineno, mukwongo kong wacak lok ki tere ni lutela me Uganda ma gitye ka loyo Uganda-ni peya gutitiwa ni balalo. Balalo oa ki kwene, lobo gitye kwene, gubino awene, gubino bene pingo? Cik tye lakore aryo, cik ma kilwongo ni international law. International law waco ni ka in icito i lobo pa jo mukene myero ityere macalo ngo oringo ayela nyo nining-ngi itit te bino-ni. Immigration control me lobo me Uganda Giloko ni ngo i kom bino pa balalo i Uganda? Gua ki kwene? Ngo mukelogi? Peya, inoni bene peya ki lutela me Uganda ka weng, pe bene Acholi keken, lutela me Uganda weng myero onongo gu addressing lok eni-ni me twong niang ni balalo ni oa ki kwene? Now pingo balalo mua ki i lobo rok tye ka wot ki ludoko libel bel bel i Uganda? Ginongo twerogi kwene me wot ki luduku. Pe tye lobo mo ma refugees, ka gin refugees ada, gitwero bino ci ginongo gitye ki luduku. Nga mukelogi? Balalo pe gubino kengi dok bene pe guringo peko mo ka ma gua ki iye-ni, kikelogi akela me ngo? Me arob. Gimito ni kiketgi tektek i Uganda wek lobo me Uganda dong odok lobo pa balalo, lobo pa Bahiro. En aye lok eni tye pe bene myero ngat olok ma omung lok amunga. Jamine tye ka nen ka maleng kitye ka robo dog actually wek Lworo omakwa, waye dong ni aa, balalo dong obedi. Eh, ino ni an pe aye okolo pien ni pe, pe tye ka lubo international law ma waco ni eh, dano mua i lobo mukene twero bino ci cako doko, gilako lobo moni doko meggi ma wigi lobo tye. Ineno? So, loc me international, cik me international law pe ye ni dano owot ata kit eno ni. Ka gubino ma guringo ayela, gucito i refugee camp. Meno gin dano pa United Nations. Ineno? Dong, cik me Uganda bene, ka gilubo constitution law ada, cik me Uganda bene immigration control tye. Pingo pe gitye ka tic ki immigration control? Meno aye starting point ni immigration control myero i dog boda gipenyo jo ni wun wua ki kwene, wuringo ngo? Ka giringo ayela, ci gidoko dano pa UN. Kit ma an aniang kwede ni, jo-ni eni gua polle ki i Rwanda nyo ki wherever, Tanzania kono kwene. Kit ma wawinyo ni pe tye peko mo i Rwanda nyo i Tanzania, ci myero gudok ka ma gua iye dok bene gin gingeyo ka ma gin gia iye. Gum marac i lobo me Uganda ni, Uganda law kikome bene pe gilubo, gilubo when it is convenient ka ginongo ni ber myero gilubi ci gilubo ka pe ka pe wigi lobo pe mito lubone bene luloc pe mito lubone bene pe gilubo ineno otherwise ka onongo kilubo cik onongo kono balalo bene lok eni pe watye ka larone ka balo iye karewa dong Kit ma an aneno kwede ni, lok man ni kono balalo tye ka yelo acholi ni anywar madit mada dok arob bene gimito ni kigam wek gicak neko dano ci dong lokke kong wan obiloko i mwaka mukato ento okwe manok pien kong kibwolo dano ni balalo dong myero oa kimiyo kono order moni ni balalo myero presidential kono order moni ni balalo dong myero oa kibwolo mere dano abwola balalo tek iye tum gimito kwir kwir bene Kadi onongo pe gine, kadi onongo balalo obedi bene onongo pii bene kikwalo woko akwala anyway ci dong pe mitte ni kibwol dano ni balalo dong peke order kono namba adi dong ki presidential order owaco ni balalo oao eno-ni kit me loyo lobo ni eno-ni gin luloc ma kom kare-ni guleg mere ni lwitgi pe opoti pien ka opoto kiniga pa dano tye mere dong wa junno pongo pe wan acwali keken lobo mukene ma gitye ka neno can lwaki pat lobo mapol ci an ka agiko lok mere kuman ni kita onongo myero dano ma paco kong oyab lok-ki an gwok nyo angolo labul ki kor polo ci. Me Kakamega kit ma an aniang kwede ki woko kany. Ento lupaco romo tito makato mega. Agiko kite ni. An apwoyo tutwal Paul Kilama. Amito jolo Reverend Dr. Alfred Banya ma odonyo lacen. Apwoyo bino. An apwoyo. Yes. Amito dugo lok pa Kilama. Yes. Ma dok i lok kom cik ma me jolo dano ma a ki woko. Government onongo tye ki yub me gazetting big part of Acholi ni for investment. Ci dong under that thing ni Balaalo would qualify as investors. Ma wun myero wuneno ni nen an ki cwer cwinya bedo waco ni Acholi tye ka koko compensation pi livelihood ma guluzi pe kimiyo ento gitye ka miyo cente ki Balaalo me bino ka ka wilo ngom i Acholi pien ka i wang gamente gineno gi calo ngo ni ngom Acholi lac mito development myero investors neno gumayo acwaran jo gumayo aparo apar dong ki gazetting o dong you know for investment purposes ma gin bene you know would qualify as the investors you know lok ka tye pol tutwal en oweko awaco ni lok man ni actually tye ka nywaro bene ni lok me atwaca tutwal. Okay, amito bino bot panelists, yes. Yeah. Charles. Yeah. An apwoyo daktar ki panelists mukene ni weng. Topic eni ki framing gire ci ka i kom lok kikome pe ibinongo acholi mo ma tye ka ka nywaro nyo ka yelo balalu peke. It is the other way round actually ni invasion ma kombeddi balalu gutimo i lobo Acholi ni en aye tye ka tye ka affecting Acholi marac. Ka kono imiyo labolle acel mo keken ene ni ka in itye ki potoni ma in ipuro iye kal ce balalu okelo dyangigi miya angwen ni ocam kal eni in ibidwogo dok inongo kal nongo tye ibidwogo inongo kal pe and gin ma kite eni tye ka timme dok obedo ka timme mapol ka in itye ki balalu ma gukelo dyangigi otek tek inget gangi in dong myero inen ni pe ibalo kareni me pur kit gino mo keken i poto ma tye inget gangi enoni pien ka ipuro nongo ineke keni pien cam eni pe obicito ka mo dok bene ka ni ocamo cam enoni ngate mo bene pe ma obiwinyo lokki ka in itero lokke kono bot LC kono bot RDC gi kono bot anga-gi kiromo bene bedo piny me caden ni a wek bene onen ni watye ka winyo lok eni ento mo ma in inong compensation macalo ngat ma opuro potone ci dyangi obino obalo peke meno eni labol acel ki dong ka ineno kong jami mukene calo in iromo bino ki ka ma bene dano pe ngeyo idonyo i lobo Acholi ci ikelo dyangini ci icako rumo ka ma dyangini tye-ni ki cel eno dong ka in dong irumo kumeno tyen lokke ni dong eni dong odoko ngomi dong eno yam timme i kabedo mo ma wun wuwinyo an ki ita pud awinyo ko so problem kiri eni tye matek ma onongo mito lutela ma pe gi reacting to jami keken myero kilub jami consistently ma nongo kiketo cik ni joni eni. Omyero ki dealing kedgi step by step kite eni, kite eni, kite eni. Ci onongo bene lok eni kityeko. Pien man lok eni, tin wan oloko en, iwinyo diki ni, oh, joni gukelo dyangi. Oh, kono joni man dok gukwanyo dyangi gutero ka moni kwica. So, iwinyo dong lok awinya and there is no way of following exactly ngo ma tye ka timme in all parts of Acholi. Peke. Now, wek an awac kong caution acel ma ma tye me ton cwiny mada bota actually. En aye ni meno, customary land pa Acholi pe tye me awila onyo pe tye me acata. Ineno? Muno eni cik ma dano weng ngeyo. No, ka ka calo mao gi ma gitye lawyers ni, that's the first thing ma gubi wacci ni customary land is not for sale. En ibinongo ni Balal obino on TV ci giwaco ni ah atye ki karatac awilo ngom awila. Lacat ngom oketo cinge en. And as part of the executive order number 2 pa Museveni ni onongo kiwaco ni oh ka Balalo dong tye ma waco ni ewilo ngomo omyero kong ki verifying ni owilo ada ci ka customary land is not for sale ci dong ki bi verifying gin ango. Ineno? Onongo myero mere kiwac ni joni there is no negotiation kedgi. Gin omyero guting mere tergi ci gudok ka ma gua iye. Simple. Pe bene kiwanogi, pe bene kidaa kedgi, gua mere ki i ngom gucit tugi. That's finished. Lok dong otum ka kenyo. To jo ma bene tye ka confusing wan dong tutwal aye acholi mogo. Acholi mogo tye ma omyero omyero kiyab wang i komgi o very very clearly. An ki bota aneno ni before kicito i kom balalu acholi ego ma an abi kwano nyingi ni omyero kinen ni ki dealing kedgi o matir. Number one, in ka in icoyo cini icato ngom omyero omyero acholi macalo community onyo onyo acholi macalo tribe omyero ki ki coming up with a directive kita dano eni omyero ki dealing kwede pien eni dano ma obedo tye ka neko kako en mere romo bedo ni a ki i ka ngom eno ka ma en ocato ni dok bene family ne gwok gubedo kenyo mwaka mapol ento peke ki twero mo keken me cato ngom bot balalu. En ngom eno tye customary land. En en tye romo bedo custodian me ngom eno. Lagwokke pi tutunu pien en diki maca bibedo pe jo ma nongo kibinywalogi i anyim gigine gibino gitiyo ki ngom ineno. Ki dong LC ma keto cinge ni ngom myero kicati muno eno myero kitwe kicwale i buc straight away. Pien cato ngom i Uganda ka LC one pe oketo cinge omyero pe otime. So watye ki point aryo kany ni customary land pe kicato. Ki dong me aryone ni cat moni eni ma kiwaco ni timme ni nongo doko LC one bene oketo cinge iye. Waraga eni ka wa ka watimo research manok wabinongo bene all the issues ma nongo tye ineno. So sorry ma moni dok tye ka tye ka yela en. Ci lok pa Balalu is a big problem pien wan macalo Acholi we have not come up with a mechanism ma ma tye full proof me handling this issue ma bene it is not difficult to come up with this issue ma nongo kiromo enforcing pien executive order dong tye and on the back of the executive order gima dong is lacking en aye ni omyero dano ma tye ki the zeal me ryemo balalu ki i lobo Acholi omyero ki kiyegi wek gin guti tic eno. Ki dong kit a aneno kwede luloc me me te dero macalo LC onyo rwot kwerigi ka guketo cinggi i waraga mo keken ni kicato ngom pien balalu gikwanyo en waraga eni en aye ginyuto ni ah ne joni guketo cinggi en ci dong gamente dong waco oh myero kong ki verifying ka kicate ki ngom ada ineno ka ma ka ma lok tye iye so wan macalo Acholi we have to look inwards wanen otwa ni mono wa cleaning up nining and omyero omyero pe wa kit aneno ki wa pe ki mung loko mo omyero ki wac loko weng ka maleng wek dano weng onge where we stand ineno an kong agik macek kong kenyo. An apwoyo Jo tutwal. mukene ogam kong. An apwoyo tutwal. Um, the Ben, um, iwinya? The Ben, um, The Ben nen calo pe tye ka winyo lwongo-ni. O- Obi obimina dakika abic mo ci agene ba ci aloko kedwu dong dakika abic na o ka ma myero ao iye Okay. apwoye Okay. atye yo atye yo eh Okay. Abino bot Reverend Dr. Alfred Banya wek ogam lok. Yeah, I will do that. Alfred, you're muted. Oh, tye awinya dong. Yeah, tye awinya. Yeah, boy, un weng otima kica an adonyo gine late ento pe balo um, anguko lok ke dong ki i yo. Um, yeah, kit lok en ni dok watye iye en kun kong watemo nyamone i kare ca uh, ci gin mo mulokke peke uh, ma miyo cwer cwiny mada. Um, awinyo lok ma Paul, uh, ladit Paul Kilama otero ki ma omera Charles Oto lak bene ogene oryeyo. Ada gini en ni pe yot ento nen ni wan watye ka mine wadugu cen ka ma nongo wacako iye kun jo ma watye ka lok i komgi-ni gitye ka gine ka medde anyim anyim ma tekogi bene tye ka gine ka medde. Lok me ngom ada kadi i kare macon Abedo ka neno Baibul mono waco ngo kom lok me ngom. Ci ka wuneno story pa Naboth, Naboth itye i gine buk pa Kings ma king ma kilwongo ni Ahab onongo mito ngom pa Naboth, ngom kwaro. Naboth okwero oko pien owaco ni en ngom eno tye gine ngom kaka ancestral land ento King Ahab ki tek kom okwanyo ci Lacwec ocwalo prophet Elijah bot King Ahab me gine cimo wange me waco ni kadi in i rwot nyo i king pe itye ki twero mo me kwanyo ngom ma nongo kimiyo i cing kaka moni ni pien in itye ki gine ki power. Gine bene Yecu bene pe oloko atir pi lok me ngom. Ento oloko mere ni omyero obedo ka gine ka cimo wang jo ma gikwanyo jami ma nongo tye i cing mon to. Ki bene omiyo carolok moni pa jo ma nongo gitye ka pango ngom ento gijemo oko ma i carolok acel nyo gin acel bene gugine gugang i ngap ma gimito neko wod pa rwed gine rwed ngom. Enoni ducu cimo ni tim ma kumeno pe kakare. Kare macon lukwat nongo gibino gibedo pi tutunu i ngom Acholi gine gikonyo kwayo dyangi ki jami ma kumeno be kore kene kiminigi ngom ma gigine gitiyo iye ento kita Baibul be waco ka kimiyi gin ma kumeno pe tere ni dong enoni gine megi kita en Baibul waco ni settlement is permitted ento domination ki land grabbing ducu weng enoni tim macol ki bene jami ma nongo kimiyo i cing kaka nyo ancestral gine inheritance omyero kigwok ki in ka dong itye ki power. i cingi twero moni ma nongo kimiyi gwok kiyeri itye ladit enoni pe gine pe miyi twero me kwanyo jami pa gine pa jo mukene ci dong en ni rwatte ki jami ma ladit owaco na nen ma waco ni international law pe ye jami gine kwanyo ngom ki ngo ki ka in ibino ka moni ma peko odiyi nongo myero kiromo nyutti ka ma in myero igine icit ibed igwok kwoni iye. Ci ada lok eni weng waromo ryeyone dok wabiryeyo bene lacen ma gine mere ka nongo ni laro lok i kot nongo Acholi loyo ento kit ma wun wungeyo kwede pe watye i system ma winyo kit lok ka kumeno. Gin ma kare ca wan obedo alaro lok en ci Omera Caesar Publix owaco aye obolo kita lok me peko ma tye nongo botwa i Northern Uganda kitiyo kwede. En calo ngat ma obedo i conflict resolution bene owaco ni kare ni eno ni gin oloko tam pa dano obedo coc ma kibedo acoyo kiwaco jami mogo maraco mubedo ka timme kicwalo tere ki tere. An apo bene kare ca ma wan owoto ki tyenwa wabolo karatac i embassy acel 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 email nongo peke ineno wa kit gin ma kumeno aye mitte jo ma paco ni kitweyo cinggi oko gin mere giromo miniwa koko ki kita nongo gitye can ma balalo tye ka miyo i komgi gitye ka winyone. Ento kiwaco ni balalo is suffering i cing Acholi ni it's the opposite. Acholi aye tye ka suffering i gine. Eni pe tere ni gideg balalo macalo dano ento gideg timgi ineno wai. Timgi pien gin gubino i yo mapat ineno. So Gin ma myero kinen aye strategy me kita kiromo tic kwede ki gin ni ki lok eni. An abibolo kita jo me South America ma ngomgi gitye ka mayo kita gin gitye ka tic kwede ki charities ki jo mogo ma konyo kor kita kiwaco ni indigenous people. Enoni mito nongo gin ma kiyubo oko ma nongo watye ki dano ma gimiyo lok bot organizations ma kumeno ma waco ni kono neno gin ma kuman i nino dwe ma kuman otimme ka munyo nino dwe ma kuman balalo gucito ka munyo gugoyo ngadi nyo guweko lee gucamo cam pa omego-ni eni i nino munyo, i nino munyo, i nino munyo, peko ma en tye ka nongone en, en, en. Lok a kumeno aye obikelo alokaloka. Ki paco kwica jo okene mere tye ka temone ento nongo orubbe oko ki gin ki lok me politics. Ci lok a kumeno kicayo wa i ngadi ma atye ka wacone pi, pi ginene. Pi political ambition ne kare kene bene nongo kakare. So ka ni wa pe dok wadug kany wacak nwoyo kit lok eni omyero nino mukene ka wabino ka loko lok eni nongo this mechanism kita gine um, omera Charles Oto olako waco ni peke ni nongo olo dong watye watye kede en aye nongo waromo waco ni watye ka timo gin mo me konyo kor jo ma paco. An tamma eno, apwoyo. Apwoyo tutwal Reverend Dr. Alfred Banya. Amito bino bot mego do. Mego dony. Ber. An apwoyo apwoyo dano ducu amotowu apwoyo jo ma tye ka neno tara pa luo bene lok eni dong wan wanwoyo anwoya wabedo calo itye ka goyo ingeyo ka igoyo cet cet dok kir dugo i komi calo watye ka goyo cet odo balalo ma giwaco gin gitye ka deno can ni nongo lok ma winyone bene pe tiyo pien in ka in itye ka deno can ka moni ngo ma timme ia o. Idok ka ma onongo in pe ideno iye can. Wek wudong ki ngomwu, an adoko. Ci gin gitye ka deno can ngo ma dok gimedde ameda ki bedo ki nywaro Acholi aye? Lucoc moni ma gicoyo ni Balalu tye ka deno can i cing Acholi ni lacocce tamo pe angeyo koko Acholi ciling adi ya. Gwok bene pe Acholi ento Acholi pien Acholi dong oballe o. Eno Acholi aye tye ka coyo coc ni ci Acholi kwigi dong pe. Wanaka yam wan odongo kit tic eni pe lok ni Balalu gin ango ango ni lok angom pe onongo bedo kumeno. Ka ipe bene icito ilego ngom alega ki bot lawoti ki i doggola pa jo moni ka ipur ikwanyo cammi bene ngom dong bot luwigine wilo ngom onongo pe ineno pe idonyo i ngom pa jo moni ata dok cik me ngom onongo tek tutwal ineno ci watiko loko lok eni awaci waloko mere calo gin ango pien won lobo tye ngat ma loyo lobo ki ngom weng ma Lubanga ocwale en obino loko Acholi tye ma agikkine bene tye en bene obinongo diki maca obigik in ka ibino ka loyo in ka in calo wan lunyodo wan migi lutino wan lunyodo pa lutino pe poko lutini pe iyero lutino moni ni onywar jo moni kun no Gin ma weko wi balali tek, wongi tye, wongi aye loyo dano weng. En tye ki twero ma Lubanga oketo ni en pe obicito ka mo, obibedo mere ka loyo Uganda. Pe Uganda weng ko Acholi. Ci Acholi bene biywe. Wek kong waden, wadenu ba. Oceke wa i mwaka kono adi wa i kare ca pa laco ca-ni. Okombeddi en acol acel-li, waloko mere nono, pien lucung dwarwa pe. Ka nene dano ma giyerogi lutela ma tye matek, tye onongo pe gituko ki lok eni pe be wan waloko iye onongo. Ineno ka tic tye ka tine. Kare ma LC pe Mukungu onongo tye, Nyampara tye, Ateker tye. Onongo gang pa dano weng lalocce tye, luloc cik tye, jago tye. Pe ikelo wiyi atata. Itimo bal gitiyo kwedi ite cik, ci cik eni dong gucito kwede. Watye ki jo mukwano, lutela ma gukwano ma gitye ka yerogi maber adada me cito i palament me konyo kor acoli ento gitye kwede cente. Cente timo ngo? Cente bene weko icato wa meni. Twero bedo lacan meno bed tye. Muduku konyo dano, muduku okonyo wi ki lobo oweko gitye maber tutwal wek gunywak acholi kare biromo ci wabiywe bene. Wac ki lutiniwa wan jo ma waloko bene mogo nongo dong gubedo pe lutiniwa aye obideno can gwok dok gibilokogi ki long nongo dong loko lobo can odok pa jo moni gin dok gudoko ka moni ci mot mot cer muno poto dano weng pe to ducu olo alokaloka bibedo tye waketo kuman wun luwinywa wucwal kokowa bot lutela ma kiyerogi lutela mabeco ma naka gitye ka lweny pi ngom pa Acholi ki lok nga makar ngagi kikwero yerogi o pien doggi tek gitye ka cung pi Acholi. Wadong ki lok pa jo papadi mo wa acam gin ni iye dong gudong ci gucam bene gukur tere wabino i gudo. Waloko tutwal ento kony pa lokane aneno ni peke aloko mere nono pe giketo tic. Ci an apwoyo tutwal wek ka agik kakany ka koni gwok dok tye mogo ci wagamo waduru lok nono. Apwoyo. An apwoyo tutwal mego. Mm. Ah, the ben dong pi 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 opoto ko dong en dong myero odony dong en ci wakore ka odonyo wa bi lwonge. Amito lwongo Lady Grace. Mm. Lady Grace. Mm. Okay. Apwoyo apwoyo lok eni kit ma wawaco ni lok-ki waloko an aneno mere awacci ni ka nongo gin ma aneno ni yam ngom kwaro myero pe ni LC en aye ocayining wek oca pien kombeddi LC moni ma bedo bene i area moni nongo bed dano ma oa ki wa kwene pe eni bene cawa mukene guwilo bene ngom awila pe bed dano ma kenyo. So ngom kwaro ka kibicato myero ladit kaka moni ni en aye ocaini ma nongo kicito botgi iwaci ni wamito nongo tyen lokke nongo kicito bot ladit kaka ka ladit kaka ni ni wan wabicato ngom pi tyen lokke eni ka ladit kaka aye gwoko caini ka wek kicat ngo kiromo cato ngom kwaro ento ka pe kiketo wan in pe itye ki pien ngom eni pa kaka so ngom kwaro in pe iromo catone so aneno wai ni ka nongo i anyim kibinenone ka ludito kaka aye ocaine ni kicat ngomgi ci enoni aye kibicung iye ento ka peke an aneno wai ni pud nongo kiromo challenging yeah pien in pe iromo pe itye ki twero me cato ngom pa kaka so myero ludito ladit kaka aye gucaine ka LC mere LC egini LC mere ma kombeddi ci nongo LC moni ma bene yam bene pe ingeyo gangi ko oa wa ki tung kwene so enoni pe romo caini gin ma myero ki making sure ni ludito kaka aye ocaini cato ngom pa kaka ma bene nongo tyen lokke tye Atamo enoni en aye ngo ka kibicung iye ni kadi ka en gucito ginyuto ni LC pe myero pe romo cato ngom pa kaka pien nongo bene LC ni pe bene oa wa ki i kaka mo mapat ata Ka atamo kong kinen kong en lok eno ni ngom kwaro ludito kaka aye myero gucaini pire ka catone tye ma bene priority ni myero kimi bot jo ma i kaka enoni en aye me wilo ento pe lurok so aneno calo an contribution ma an aromo mine ma tutwalle ma tin enoni en pien lokke dong waloko bene but lokke ducu myero waloki pien myero kiloki yeah pien ka in ineno en kite ni iwaci ni pe gine ineno vidio ma nongo en gin balalo ni bino ki koko ni kitye ka mistreating gin inyim minister dano ma eh bot acholi ci enoni myero kitim myero kiloki myero waloki wek bene ki documentary ki documenting jami weng eh pien bere video eni weng nongo tye lok eno ki dano loko ni jami mutime egini weng nongo tye at least kombeddi lok ki documenting jami tye kibitic kwede gwok i anyim apwoyo. Wan apwoyo tutwal. Um, the Ben pud peya odonyo. Ento an amito kong dugu cen ni lok me balalo ni pa Salim Saleh ocako. Ma onongo dano pud pud gitye i camp. En en ocako mako ngom moko. Cako kelo balalo. Dok ka ineno kit uh, kit a gin gutenne kwede kombeddi brigade commander tye balalo. Um, uh, deputy um, police commander balalo. RPC en kono pange what, what that title is balalo. Kadi wa LC1, LC5 dong balalo be dong. Gudonyo i rwom mini. Ci gutenne ko da atena dong. Ma nyuto ni you know, dong you know, ka lok me ngom tye gin dong nongo gitye tayari me keto cinggi aketa dong keken. Pe gin pe gitiyo ki lok man ya man customary land ni. Ki dong nene awaco ni onongo yub pa gamente tye ni actually lac tutwal development peke gimito gazetting a large part of the land for investment ma ka ka i wanggi bala would qualify as investors. Eno wek gitye ka mini gi cente ni wek gubin i ngom Acholi. Cente ma nongo myero ki compensate ki livelihood ma dano orwenyo. Eno gitye ka diverting. Yeah. Aneno contribution pa Alfred. Ni myero dong giket i cik. Alfred, do you want to come back on it? Yeah, medo mera gine lok ma awaco. wiya tini ni wakok dong otwal, watye ka kok i kinwa kekenwa, wakok i kinwa wan jo ma pe watye ki kero. Omyero waom kero ki ka mukene. Omyero wanen ni, pien aneno calo indigenous people me South America gitye ki dul lawyers, gitye ki dul dul ma nongo pi lok me environment tekigi ma inongo ni lucungu gitye ma gicwalo dwongi bot jo ma kumeno. Ka pe watimo eno-ni, jami ma kadi ludito tye paco ma gimito cwalo dwongi obimine en i kin jo ma dong gitye oko ka mito ni jami-ni pe onyik onyik ka mo ineno. So eni aye yo me kita kiwaco me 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 exposing jami ma tye ka gine tye ka timme. Adok i kom lok pa omera Caesar Publix i kare ma peko tye i Acholi. Gin mo keken mutimme nongo kicwalo oko bot groups ma nongo tye ki interest i gin ma kumeno. Ineno? So jo ma paco ni giromo bedo mere ki gine kero me cwali wa lok wan oromo documenting and then ki gine kicwalo bot jo ma kumeno. Ka kero mo ononge olo ki nongo uh, uh, jo ma tye ki ngec i kom cik ma luko gin ma kumeno ma giromo gwok uh, kato me cung i kom jo ma paco. Eno-ni wan otye woko ni eno-ni aye gin ma wan oromo timone. Jo ma tye gang nongo me ticgi dong me gine cwaliwa lok ma nongo tye atir ma kiromo uh, uh, kiromo documenting. Ada uh, uh, jamine uh, uh, kita wan dong owaco ni uh, jo mogo kit ocakke kwede kita Daktar Caesar eni waco wangeyo jo ma tye gine uh, guti pa, pa Balalo. Ento watiko nwoyone kadi wanwo nining ka pe waketo eno ni ka ma nongo olo jo mukene aye penyo doggi ci pe obigine pe obiterowa pe obiterowa ka mo. Uh, an uh, mera tama tye kumeno pe amiti dok diki maca wadug kany ma nongo pud pe waketo gin mo i, i tic. Apwoyo. An apwoyo bene. Aneno dong The Ben tye dong in. Amito bino bote. Mm. The Ben. Mm. Apwoyo tutwal. Apwoyo lunenwa weng ki ceng adek ma tye ni. Ah, ki bene amiti apwo bene ah, panelists ah, ma megwa ma pol kare ceng jwi gijalle ni myero gin gibin gilok lok pa kaka. An an apwoyo wunu ma wuloko lok mabeco ducu. Keken ni dong an dong abidonyo ki ka ma dok gwok biwinye mapapat manok. An lok man ni Balelo tye ka deno can i ngom Acholi-ni anongo calo lok abal kari. Lok mo ma kitye ka kelone me distracting dano ki i kom lok ada. Lok mo ma kitye ka kelone wek dong kombeddi bene ocak dong jo mukene bene ki i wigi kunu gucak tamo ni ada Acholi bene gwoko nyo tye ka weko balelo gitye ka nongo kwo matek. Ka ce i kom lok kikome-ni kani kicit kinen kit ma jo-ni gitye ka kwo kwede, ci ca mukene onongo dok iromo wuro awura kun itamo ni Acholi dong ming ka man pien gubwoto jo ca gitye ka kwo i kit kwo mo ma onongo pe rwatte ka ngat mo obino abina i gangwu ka nywarwu i rwom kit ma tye ka timme kwede-ni. Dong amito awac ka man, lok atin cek adada lutino akica. An atamo ni lok ma owaco bedo ki gen eni. Kure. An atamo ni ka ka pe gin mo ci gini dong kure. Twal lok me ryemo calo ber. Watye ka nongo angola ngola pi pe watye ka winyo lok. Yeah, stop, stop, stop the line. Ma omiyo pe dok ngat mo dok kong oket cwinye tutwal ki jami mukene ki gum marac mere wan pol kare wakato ka woo ki lok mogo. Ento atam macol kong dong obed to calo giming kong. An aneno calo gini kure. Dyang wa yam birweny pe ngene gwok dong en aye en odugo ni. An agiko lokka, an apwoyo matek. Okay. Ber apwoyo tutwal The Ben. Mm. Angol ngol obedo tye wek pe wa no niang lok mapol ma in iwaco. Mm. Um, ka iromo typing i chat ci twero bedo ber. Mm. Um, Lady Grace kong iter wek dong eni dwan ma tye ka a bot viewers. Ma, ma, ocito i dwan ma a i bot viewers. An amito dok i kom lok a The Ben ni. Alfred dony. Mm. Yeah. Ingeyo waromo waco mere ni omyero kikur jami. Ento um, jami woto oko oyotoyot. Ipo ni en kur ma gitye i kur ni ma nongo ipe ki, pe kitye ki gine plan mo. Inongo ni nongo jami tye ka rweny. Ineno wai. En omiyo olo nongo jami mogo myero kiket obed tye ma cung calo caden. Ineno. En dok an atye waco ni omyero kinong dul mo ma gamo lok keto documenting pire tek. Otherwise, ikuro inongo ni jo ma tye i ker, jo ma tye ki power, gin aye gubicoyo version ma kibitiyo kwede i anyim. Uh, iromo kurone ento kiwaco ni ah, gin ma tye piny waco kumano man, ineno. Ci ma tung botwu nongo peke, ineno aye. Oromo bedo calo gin kadi labul wic bene nongo tye ki plan ko pien nongo olo nongo ringo mo ma en tye ka bulo ni obinongo gine obinongo bute so omyero nongo wabedo ki gine ki plan an aneno kumeno pien pe waromo weko komwa o ata nanen Daktar Caesar owaco pi jami mogo ma kiwaco ni balado tye ka bino calo investors ko tye ka bino kuman. Omyero kiniang ni ngom pa Acholi is their cultural identity, ineno? And that is the important aspect of it. Jo okene gwok gibino gineno ni eno ni me business. Okay, it can be productive, romo kelo gimo ma konyo dano, ento nongo myero okony wegi gine, wegi ngom. Pien the fundamental thing is ni ngom en aye kwo pa gin Acholi, dok en aye bene alama pa Acholi, en aye bene miyo Acholi lwonge ni Acholi. En omiyo wan ka wacung matek kita calo indigenous people me gine Latin America gubedo acung ma giwaco ni ngom kadi ngom mucung ma pe kitye ka tic iye pe tere ni konye pe. Ineno? Eno ni no is a sense of belonging pa gin pa kaka moni ni. Ineno? Nyo dul gin dul dano moni ni. An agiko mega kenyo. An apwoyo tutwal. Lady Grace, kwe mini ba Yeah, yeah, moderator, ka wa med manok ba. Okay, Paul, Paul done. Yeah, me medo lok ma Dr. Alfred Banyo owaco ni. Um, an aneno bene ni um, myero walwenyo i yo mapol uh, me lubo international law gi uh, me wek case wa ni obed tye recorded somewhere. Uh, pien ni kit ma aniang kwede ni UN tye ki gine human rights court pien ma eni kitwero kwano ni ngo human rights abuse me cito ka mayo ngom pa kaka moni ni is a human right abuse ci dong UN tye ki devolved courts all over the world kit ma aniang kwede ni Arusha tye one of those four gine our part of Africa ma en aye ka ma kitimo iye trial me Rwanda genocide ki ngo gini ci enoni gi dealing ki lok me human rights ma onongo atamo ni myero lawyers ma mewa wan Acholi gubed piny gutem roto lok eni ni lok me cito ka mayo ngom pa Acholi tek tek kita kitye ka timone ni is a human rights abuse myero kong kiter lok i court me human rights wek kinen lokke obed on record atamo ni in ni ber even if gwok nyo me buying time pien joni bene kare gibibino ci nongo ka kibedo pe dong kitimo gin mo pe ber kong kiwot ki timo gin mo ma twero ngo ma twero kare okene kelo gung lworo i cwinygi ni ngo joni tye ka lweny ki yo mapol mada atamo ni enoni tam me tero jami i court ma woko pe court me Uganda ni ma gin aye pe giloyo ni court ma woko ko owiny lokke twero bedo ber tutwal pi record ki pi i anyim ma mewa ineno ki dong lok man ni kono Balalu tye investors is an insult lok me anywar mada kit Balalu tye gunongo cente ki kwe kikwanyo en cente pa Uganda government en kimiyo ki Balalu ni Balalu tye investors pingo pe gitero investment gini ka ma gua ki iye ni gucit ka investing cente ni kunu gucit ka investing cente i Tanzania nyo i Rwanda nyo i Congo ka ma gua ki iye ni ineno pe ki forcing Balalu ni gin investors myero gucit ka wilo ngom i Acholi ngom malac i Uganda dwong ata ngom Koromoja lac ata ngom Busoga lac ata Ankole botgi kuca bot omegigi guter investment gini kunu wan pe wamito investment investment pe kidiyo iye dano adiya investment pa Balalu pe guter ka mukene atamo ni gik ka kenyo. An apwoyo tutwal. Ah, the bene myero dwogi cen. An apwoyo. Oye wek akub doge manok. Ah, ah, ka awinyo dong aloko tin lokke mere dong cot mere matitidi ni onge ni peko ma wan watye iye kaka eni dong dit tutwal. Ah, peko ma wan watye iye ka ya onongo ni kong lutela mo onongo tye ma wan watye kwede ngo ma cwele kakany onongo ber. Man wan watye ki dano ma gicung ite cal pa lutela ento dwangi pe. Ma ka onongo ni gigwogi ma onongo wan otamo ni myero gugwok gang mono onongo mono ongeng ma nongo ka bene in iroco tyeni manonok ci gingweco kun nongo bino ka gweni-ni. Ci ka dong ineno tin an di bene en onongo ceng jwiya akok tutwal ni omiti kitim kono ngo kitim kono ngo ento ate wek kikur-ni an atamo ni kong dong waceku laleleng ki jami mukene ma myero ka kitiyo dong kiti laleleng kong. Ka kitiyo laliling ci nino mo kiponi mm gine dok papatte tye do pien bene pol kare kiwaci gwok ma gweyo tutwal bene ca okene bene pe mako lee ci atam ni kong dong kilok citayil-lo citayil moni me gweyo ma wakato kono balalo ngo kono balalo ngo kono balalo ngo tutwal-li eni-ni nen calo dong kimako citayil-leo dok kong kilok fomat manyen. Man en aye gin na an atamo ni amedi pien ni tye jami mukene coc kono nga gini lucoc omedde ki coc kimedde ki documenting jami kimedde ki nongo kidi evidence mo keken ma mitte kigwok kiket kono i archive wa kwene ngat mo keken ma tye ki kero me gwoko kit gin mo keken ma romo bedo calo evidence i kare me anyim atamo ni ngat ogwok gin enoni pien ni jami ma tye ka timme alany ma tye ka timme kaka eni-ni. Dong okato kakare. Ci wan ongeyo ni ki ngom mukene ka eni onongo kilwongo ko ni pa gwi ko cere pa leno kono anga-gi ka eni ento kombeddi dong leno pe iye bene lupagwi bene dong gipe iye ci gin eni obitime an atamo ni kibed ki gen kibed ki niye ni alokaloka pud obibedo tye kimedde mere ki tic kadi ka bed ni dong pe ticwa-ne dong bedo pi lwak ma nongo lwak ca ducu tye ka winyone. Ento dano myero omedde ki tic lapiny piny. An apwoyo matek. An apwoyo bene mada. Ah, Lady Grace, abino boti wek ket wa comments for viewers. Okay, do wek apeny ladit Ben. Iromo konya? Okay, wek akonyi. Okay. Watye ki comment ma oa ki bot Debobo. En tye ka waco ni the word balalo is plural for cattle grazers, lukwat dyang. Wapwoyo matek. Atamo ni man ca ma onongo gwok gitye ka tute ki temo niang tyen lok me balalo. Ka dok bene en omedde kun tye ka waco lukwat dyang en aye mulalo, lakwat dyang en aye mulalo ento kombeddi tye balalo ma gia ki i Rwanda, Burundi ki DRC en aye en aye KM pe dong angeyo dong tyen lok ki KM man en lok ma en okati kwede omedde bene kun waco ni ladit wi balalo en aye omin namba abiro ma angeyo ni en tyen lokke nongo en ngeyo maber gin ma en owaco ma kombeddi bedo tye i Gulu City cente ma balalo gitye ka wilo ki ngom a ki bot omin namba abiro man ma gwok latuk odilo mo ma namba ni abiro an apwoyo bene ka eni-ni waneno amaro Rwot Susan tye ka waco ni wow wapwoyo tutwal ki dong bene watye ki nying ma nen calo dong kwanone dong obedo tek ecake ma naka yam ecak ki kwan en mere waco ni those are the worst people to be welcome in any community man eni en balero-ni. Pien lok ada bene ka in ineno ka ducu kiryemogi aryema pingo botwa ka eni pe kitye ka ryemone? Okay. Okay, watye ki comment kakany ma waco ni balalo loyo nga? Jo enoni obedo M23 ma support gitye bot gamente me me kare-ni, gamente me kare. Dokta Olara Otuno tye ki mung madit ma kwako dul eni. Wiya po kacokke mo ma en Dokta Olara Otuno, Museveni kacel ki Julius Nyerere. Julius Nyerere atamo ni gin okwange ka mo biye wek dok anen kong. Gubedo gubedo iye mapol lok Julius Nyerere aye obedo ka gamone. Ento nyig lok pa Nyerere obedo ka mungo pol lok amunga man eni-ni lok ma kitye ka kati kakany ki dong bene wacci ci ka tin wawaco ni lucat Acholi aye obedo Acholi eni lok ada ka dong bene lok mukene ka eni tye ka medde kun a ki bot Santo Ojara ma waco ni lutela me Acholi mukene tye i paliamen mukene tye lumony ma a. ki i Acholi onen maleng i yer ma okato-ni. Okay. Ah, man dong gwok ma lubbe ki kita dong tic okene obedo ka tine kede. Atamo ni comments ma tye be en eno keken dong ba? Okay. Yes, apwoyo. Wapwoyo comments matek. Yeah. Okay. Tye ngat mo ma tye ki final comments? Yes, wek wek amed matidi kong. Yes, Lok Charles. dakika aryo mo keken. An aneno ni lok eni ka in ineno kita kitye ka dorone ki paco kwica, jo ma tye ka lok loko lok ma yengo dano pole pe jo ma giyero ayera. Ineno? Pole jo ma nongo gudyere adyera me lubo kor lok wek ginen ka ma lok nongo oa ki iye tye ka cito iye. Ci dong um, miniwa tam ni pien wangeyo dano ego-ni weng ba, pien gin, gin gitye ka miniwa lok kare ki kare, gitye ka bolo videos, gitye ka cwalo dwongi i yamo. So wangeyo kit dano eno. Ki dong bene waneno kit ango jo ma mito ni Balalo obed i Acholi ni gitye ka tero kwede dano ego-ni, neno, macalo lumone ma meggi. So ka Balalo neno in calo lamone ma meggi, ma nyo in itye ka tiyo tic maber bot Acholi. Neno, munu mere is a simple test. Ci dong an onongo atye ki tam ni meno dano ego-ni pien gin aye jo ma tye credible ma romo cwalo lok bot wan. Waromo konyo gin i yo ma nining me miyo wek gubed organized in a form of committee nyo in a form of a body mo nyo myero wanong kita Dr. Alfred owaco ni organization mo gwok obed tye ma nongo romo miyo facilities ma nongo joni tiyo kwede. Pien don't forget ka in ia ki i Gulu icito in the rural area ka ma nongo kitye ka grazing iye dyang mogo nongo iwoto ki cim, mogo nongo airtime bene pe i cim eno. Eno mogo nongo myero imak cal cim eni ca mukene nongo pe ki facility me mako cal ma nongo in iromo nyutone bot dano. So we really need to think around kita waromo yubo kwede this you know, this fight me documenting ngo ma tye first of all ki dong me aryo me strengthening dwon jo ma nongo tye ka konyo wan ni pien labongo joni eno ni to myero wagen jo ma ki yerogi mukene ni ni gubibedo ka timo tic ma nongo joni eni tye ka timone ni eno pe obibedo tye. An apwoyo. Yes, moderator. Yes. Konya kong i dakika acel gwaki. An lawor no abedo ki invitation ma amiyo bot mego Beto Cwer. En macalo dano mubedo cocok i lok me Balalo ki bene ngeyo jami ma tye ka timme ki i tero kunu. Onongo alwongo ni omyero oloto ka onongo kare ki wang otyeni obin ci ki gum marac no en obedo ki two pa latin ci onongo akalakala obedo tye i bino ma mege tin-ni ki pe angeyo ka dong an aromo kong temo kubo en kakany wek nongo omi comment ma mege i kine dakika mo manok. We are running well, at least we are now within the hour, but we can give a bit more time. Yeah. Yeah, so mego beto cwe wan opwoyo in wa jolo in bene i tar pa luo i kama ceng jwi wa loko lok pa pa kaka an apwoyo tutwal bino an ate abiko ni tyeni me acel me donyo i tar pa luo. Wan wanongo ripot ni paco kunu ka ma wun wutye iye balalo tye ka deno can matek tutwal nyo gwok wun wutye ka miyo kwo matek bot balalo. Lokke enoni tye ni ngo wek kong wawiny ki boti bene. nongo ni in aye itye ka woro en, bedo lok me nyero, lok malit, lok ma kelo akemo i kom dano matek adada. Pi tyen lok eno-ni, oweko onongo ka twere walego nongo telebijon mapatpat nyo dano ma romo dyere me wot kacel ki wan me wek wan ocit wanyut igi jami maraco ma tye ka medde ki timme. Ki dong jo eno ma wai gitye ka unogi ni guwaci gitye ka unogi kwene. Eni loki wek dano wek kono gitimi ni an pe angeyo gin acel tye ka mitone wa kite myero alok kwede tek. Eni ma an atye ka wot eni ni Debel ngeyo ni ca mukene cim nyo pud atye i kin jo kare wek me bino i gudo ni awacce ni wele ki kalare ce obino i gudo district ka eni. In iwoto ki piny wangi myero bed ni ium wii o ka itye ka wot iye. Gitye ma gupur i gudo, gitye agonya, gitye ki odoo ni ki lutino anyirawa matino yo ma nongo timgi i teng yo ma mito mere iwot ki gin mo mere ma ci ikwany dano ni pa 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 ka in iwinyo agonya. Ma en ma wan waloko eni cel manyen tye ma kitado oko ka weng gitye mutoka mutingo ci gine waya eni kome ca ma warumo ki mutoka madongo aryo mono eni ma dong ma pud otingo tye ka ringo kwede ento ma dong kiyubo waya ka ma con gua ki iye gudwogo weng ka ma jwi wan neno ni bene onongo dong pe ni kombeddi ki piny muwang-ngi gudwogo gitye ka agonya ki i nge kwir-ni dong loyo macon macon guringo-ni an kare ca awaco ni alego tye ka ringo ki dok i wang boda pien wan oringo oko ki kunu. Waneno ka ma joni gitye, ka ma guketo iye giketo iye jami lweny madongo, giketo jami ma gwokogi i level ma malo pe be giye dano o kwija matek. Gitye ku gudugo dong weng i position gi macon-ni ma nongo lworo omakogi oweko gukal. Gitye agonya miyo dunia, gitye ka timo tim ma dong todo macon-ni ma pe angeyo kit ma wan wabikonye kwede kenkenwa. Pien an aneno wa ci pud twere, pe tye gino mo ma ngat mo dong owaco ni joni otugo dong koni ni pe twere. Pe tye gino mo ma pe twere i gangwa kany. Mito dyero kom, mito dyero cwiny, mito mito kemme ki me rok. Ineno? Oro dano weng neno bedo calo me rok mubino ka tyeko gang, calo mony mumonyo wa i dye ceng amac. Angeyo angeyo kita kiniga ni gire bedo tye kwede ca okene wa lok bene rwenyo. Ah, iwa Ah, i cel. the man, the man, Yeah. ko Yes, inwo lok yes lok please. Betty owaco pien angolo ngolo obedo tye warwenyo dok mukene. Mm. O- okay. Ah, Betty obedo ka waco ni joni kombeddi en ma wan waloko ni joni dong gudugo agonya loyo kodi macon-ni. Kare ca ma kong lok olyette matek-ki, ah, joni nongo gua dok bene wek in inge maber ni joni gitye ka a, en aye in ineno mon ki litino pol kare gin gikwanyo gicito kedgio. Ento man kombeddi ma wan waloko i nge kwir cucut-ti joni gudugo ki mon ki litino liweng ma gitye agonya dok bene ki kombeddi ma en tye ka wot ki wang otyeno-ni orwatte ki mutoka madongo ma gutingo waya me tado cel i ngom ki dong bene cel tye manyen kombeddi ma waya kigoyo i kabedo mogo ma onongo in ceng jwi ineno tye twolo-ni. Kombi dong gigoyo waya manyen ma nenone pe mit ki dong kutyeno liin ma en tye ka wot a ki pala bek kun dugo a i paco ma mege-ni ka in ineno owaco ni ka ineno gin balalo ki kit ma gitye kwede i yo ki kit ma gitye ka timme kwede ki lutino anyira ma i kin gang botwa kaka eni. Pe nenone mit mito ia calo ki gin mo ci icako goyogi kacel acel ka wek olo tutwek i cwinyi kong dok okwe. Man en aye wiye wiye ngo ma en obedo ka wacone. Apwoyo tutwal. Apwoyo. Analyst comments here. Eh? Eh, ah, Be- Betty, wai bene romo medo no acel moni dong keken ci dong wa a. Okay. Ah, okay. Aya, Betty. Man me acel, ah, atye ka penyo kaka ma lutino kaka ma giye ni gicung matek me nenone ni anywar eni kijwayo ni watimo ngo? Eh? Dano ma gitego tye ma giromo tuko i drawing board me nenone ni wakwanyo yo mo matir ma gamente ma malo paka wa ma piny Gingeyo ni dong oromo wakec oko, dong gin eni gikwany. Ma labolle, ka wan waneno kare me makar, tic ma wan otiyo i kare me makar ni nongo idyero komi completely ki to ka ma in idonyo iye, ka ma dong pe dong makar cokke ma apoko ki lwak onyo oko. Yen ka ma pud yen ma kitongo kituru nyo kimito cako cunye ni calo wadoi, wamini gin ma waromo Timone ma in iryeko, jami eno ni mutoka mukene wacito wun ka neno ne mu wayweko wacwalo i cukul mapatpat. Ee, mon ma dano tyere gumiyo cente me mutoka gutimo mo, wayweko wabedo ka konyone ki cukul ma lutino wakwano iye i kin caro mapatpat. Mukene ma dong pe yweko i ka mabocone wacwenyogi ki wanggi. Ci yo mene ma wan romo timone? Lawang acel labongo miyo brek wa i agikki ma nongo wadyero komwa wunu kweci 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 ki lobo eni. Pien kadi wan onongo wabedo wa tim ma joni kero ma joni obino kwede ni gitye ka timone ni wek wadok lwor wacung wunu. Ci dakika moni ma kijungo i kare kwir kitedo ka neno aneno dano weng obedo ka moro wangi lok akwir ye ni eh Wapenyo kong ka twero dwe acel aryo mo me planning okwici kwici me kati ka maleng dok ki kerowa ducu ki gubuwa ducu ki lapiwa ducu atye ka gamo woko kwedwa. Gingeyo ni gin mo ma jwayone pe tek lok ada barabara an awaco wu lutino ma baloro kwayone pe tek dok bene baloro dong baloro kwayone tek eno ni pien twon lok goba mo ene ni twon lok mo me nenone ni dano obedo ki lworo dano ocito gujunge weng i te lupiri nyo i te wir dano obedo kunu me waco ni dong pe twero gin mo ma pe twero i kin lok eni peke. Ento kiket planning matek i kine kenyo keto lawyer ma tye stand by iketo kenyo niang anga gi ma ticgi ngo ki dyang wek enye nga a ki kwene ki dong latin acholi mere ma tye ka gwoko gin eno ni area ngete nga joni eni weng myero ki summon letter i kot bene nongo kitye ka mini ki summon letter ni nongo ki kany kiketo jo man ma piny eni Wan pada na wan bene niang dano ni kony ma penyo wa tye piny ka eni me cito mo direct kun nongo wangeyo ni lawyer wa tye kun nongo wangeyo ni watye ka cito nongo kitye ka miyo wa guideline ngo ma myero watim pien wan watye mere gang kany ma ka icwalo mere ata ci jamine weng doko bor so nongo jo ma miniwa tam kit ma jami myero kitim kwede kit ma cik mito kwede ma weko pe dok wacito wanongo peko matek tutwal kadi bed ni nongo girubo i kine iye kunu omyero ginen ma pire tek adada. Yo meno wek woko dong olyeti orom pingo ma nongo ka weng dong bedo en lok eno ni constant joni eni lwor weko awaco lutino mar ni joni eni ni jo ma lwor. Joni eni-ni gudo komgi, kombeddi ca-ni eni dong mere tye i lok bene ni pa muno ma pe dong abidworo iye tye ni, ka ma joni onyo iye dyang, ka guonyo dyang woko madit i ngom, cakke cawa 12 to cawa acel cawa aryo nongo dyangi tye mudonyo woko ni lim ka moni enoni. Dong mony moni ma gionyo ni nok adada-ni. Mony enoni nen calo pud nongo gimiyogi instruction pe me kelo lwenye matek tutwal. Itye ka nenone? Ma ka buru obino mager makwar kit ma an aneno kitimo kabedo abiro makato-ni, in ineno? Yeah. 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 Mm. Mm. Opwoyo matek. Mm. Yeah. Mm. Mm. Opwoyo Betty, opwoyo matek tutwal. Ah, lok eh, en ma dong iwaco me agikki-ni en anongo ni lok mukene ma dok pud lit tutwal. Wan opwoyo Betty. En aye ni ah, lutino Acholi Kubidi en aye dok kitye ka tic kwedgi wek dong ginen ni ah, balalo peke. Ah, Acholi mono eni dyangi pa Acholi, Acholi aye gitye ka kwat. So ma nyuto Kubidi doki Lukwat ma yam onongo konygi pe mada-ni ma wan wacayogi kaka eni komgi dok gin aye gucako coyo lutinowa me cako tic macalo ma omyero gubed i gang kwan. An aneno li eno-ni en kaka area mukene ma omyero kicak nene pien ni nongo cik cimo bene ni latin matidi mwaka eno-ni nongo myero obed i gang kwan. Ci atamo ni bene wapwoyo matek lok eni dok wabimedo a kun wakubo i cabit manyen. In dong atamo ni i cabit manyen ka kare ononge ibibedo kedwa kakany wek nongo walok madwonge. Wapwoyo matek Betty. Wapwoyo. Wapwoyo Betty. Ah, wapwoyo. Yeah. Um, luwinywa, panelists, man dong bedo keliwa i agikki me yub. Ah, amito dwoko bot Lady Grace wek dong olo program mogo dong. Ah, okay. Apwoyo dano weng, apwoyo Betty, apwoyo dano weng ma panelist ma tin ki lok ma kiloko eni. Atamo wanen ka cabit dok malo. Dok malo ya. Apwoyo matek.